What's up guys, नया वीडियो में आप लोगों को स्वागत करते हैं। तो आज का वीडियो यही कि एक इवेंट है हम लोग का कॉलोनी में योगा का, तो इस इवेंट में हम लोग पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं अभी। ये है हम लोग का कॉलोनी, नाम है कगुइलोंग नागा कॉलोनी। Development Society mei tei na yoga day sw hei, anu hei tingkum thumh parei the. Kumna sei yoga sw kumna tu, masei tuang hakchaeng gay khang, masei tuang bumaeng thang khang, masei ningting thang khang, kumna yoga sw khang e, masei meic pum khou swmei nuhmei khatni meic pum khou mi tuang, ganv guay, organ guay sw mi tu ni guay khang, yoga sw masei guay ni gay e. Tang masei hakchaeng gay kathuina khou neihlamei, khatni pum tanmei, khatni pum khou depression naimei, chinta naimei, pum khou ngaimei, kei khou yoga swmei hei, hakchaeng gay the. Yoga tuang program hei, tingkum thumh parei tu de swmei ram kaluang khou. Kumna yoga sw dai, sw thau bam da khou, yoga hei sam bui cho samei hei, world tuang yoga tuang devote program sw bammei hei, mi hei kachang chang khou India masei rui e, karam thu Ramdev le, hei, Modi le kanei nei ruina, mi tuang world tuang yoga devote hei tiku tuang e. Kandih khou hei, kandih bungc lungc khou hei, kandih phay bu nai, India, Chin, Japan, Russia, Afghanistan, azuhmei pupurna phay bu nai, kummei tuang lungc khou, mi khou tei yoga center nai ngam e. Mi yoga center nai guay tei, karuna zaeng khatna khou yoga diwas palan sw ta. Kummei tei thu tabui sw khang, sw ngam tuang twmei kha khou, yoga ruina kandih chuzaenghna guang puni, khat ruina rih swmei timan puni, rih swmei timan puni. Meic chang, kadeilou puni ruina, meic phay mbaanv khatni, meic phay mbaanv paeng kan suang hei, meic rui meic phu tanmei kumna sw ni the, chalamei lungc hei gay bo hei kadeilou puni. Reymei hou, aniu guay ding tei e nu. Meic phay, bai phay hei kabam khou bam puni e, zat phay hei kauh khou bam puni e. AC रखना है। Taw mei rui chana, meic ting tei, dupon dupon ma hang, ni stretch na bam ha. कमर सीधी रखना है ऐसे। ये देखो। Mi yoga hei, tabui khou minute 5, mak khe minute 10 mei nganv hang swlou ha. Kathang khou taw, meic baan de, same na kulou de e. Taw, kumna dekna bam hang sing khou, angle khou. Mbou khou tei ni how pi ni lou e na. Reymei hou zat rui na, ni meic baan de kaninglou e. Rolling sw khang. ऐसे। Ni hei heart khang gay the. Khat mi hei same de, timi khou minute 5, mei minute 10 khou swlou ha. Mi tau kare lou mei kanei hei, mei ban de sw ta. Mi thei rei, gym sw tu muscle sa na de, mapung piang thai de, mahak cheng ni gay bam khwan sini. Gym sw guay hei, tabui sw kha de, katuang brain khou, katuang pi bung khou, brain khou, dui level khat nai. Mi tei gym sw guay hei, gym sw na dui zang thei, mi brain khou naimei dui level tei na phui guang e. Mi phui guang tei gym swmei kalum pum si e. Nang lat gay sa sin gay kang kalum pum ta, kalum pum tei phum phut, phum phut, phum phut, phut e. Kalum pum si e gym swmei guay. Mi tei kana gym swmei guay hei, kanui, kalum guay hei. Kana kalum pum ta mei kalum masa na mei, mei katuang exercise de. Kumna gym sw thei, dui mak mang zang nuh mak ge. Lung the swna dui mak mang zang nuh mak ge. Kumna nang gym sw makmei hu khou nang dui ada gunda khou khatni gunda khat daeng tang tei nang dui zang sin de. Kumna gym guay pri bi na pum chu dau tei nang dui zang na hang de. Gym sw ta ta nang dui zang tei, mapum, malum pum si e. Kumna narok phui cham the nang kalai na dim na zang sin de. Mi khang ta rui na asa hei yoga sw kage nai. Tau gym sw mak kang tei chan dit nai, mi sw lak ke hei e, pei na, mi sw lak ke hei tun de. Mi tei kana sw mak khang, ke se rui na lathuan chang kang guay hei pak de. Kang guay pak bam khwan sini, mi tei mi sw lak ke hei de. Tau ai rui na thangmei, yoga sw thei, tau nai, Bhastrika Pranayam kummei, Anulom Vilom kummei, Kapalbhati kum sw thei, gym sw mi sw lak ke hei rau nai. Bang malum pum ni tei na control sw tuang nai. Mi hei gym sw bam khwan si nang yoga sw sw ge pei na nai. Na asa hei, lum pum samei hei, akum thena, amei lum pum mara dam de sw bam khwan sini. Aniu guay hei, naptu khou lum pum riu, mi hei gay mak ge. Zip khou lum pum riu, mi hei gay mak ge. Zip tha lou ni nang lum pum riu, mi hei gay mak ge. Nang asa hei, kana kummei tuang habit, naptu khou, khatni zip pei ni khou, zip tha khou, nang lum pum bam thei, nang kagang kathui, nang lum pum hei kana nai bam ni. Mei lum pum hei gaymei samei kabah thu, mei pum khou, mei pum khou, zeiriang la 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 lau na, mei pum khou nai. Mi tei nang lum pum hei mi zeiriang la la lau na kau khou. Mi kau khou hei, mei pum hei, swan e, ani how thiak nung hei mansei. Kum zaeng rui na asei hei. Khou hei kummei tuang sw mak khang naptu mak ganv khou lum pum riu. Ani zip mak ganv khou lum pum riu. Zip tha khou lum pum riu. Lakhwan kazing kazana lum pum riu. Lat tanna sa riu. Kagang si lakhwan chaeng hei lat gay sa hang kage nai, nang nui hang kage nai, nang leina hang kage nai. Hei kum zaeng khou, hei kum sw thei nang masei pum hak chaeng gay ni. Zun chaeng ni si sw, sw tan de. Mi hei na lum kan sw tan de. Kuang thei, asi tau na mak tu sa, na mi din pui din ni, na ai sa mak de. Nangniw dui zang gay o, nangniw butterfly sw gay o, phay tuang ni, butterfly kam de kummei sw o, kummei hei tei gay e. Akumna ha tei, nangniw tuang hei ovary khou tei ni, mi tei, katuang nerve rin nai. Ovary sa run ra kha. Mi tuang tei, gay kummei tuang, amei dui da ram ra, kummei form khou tei mi tei jam sw na ti. Mi tei jam sw the, mi tei gay mak na ti. Mi tei sw, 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 ka cham thei, leina dai chang kage nai na. Kumna nanu da ram the. Butterfly sw tuang de, mi hei, tu mi tuang dangerous bam the. Mi hei anu guay tha chi lu de, anu guay hei, kaganv thui na ho, na ha tei, taanv busy na, kaganv thang mana, kummei la sa tam de, ti thu, nang taanv na mi hui, nang kaganv thang na mi hui, nang hak chaeng gay hei mi, nang taanv guay, nang na hak chaeng gay na, akumna taanv guay ni kaganv thang sini. Mi tei sei, anu guay hei thay de, ne kummei tuang the, kummei, kum guay tei butterfly sw tuang the, mi tei, kuni sw mi tei, gay kani tei, an tu sai, atau sw, atau sw gay ra, kani tuang ti, masei, naumei hui, asei na re nau tuang mi, asei na re sw nung tuang mi, kaganv tuang tingsaeng nang tuang tei jam sw, sw na, asei mi ganv tei sw, sw thau tuang di, mi tei anu guay thay ge na, naumei ni kaganv la di, nau khang pum ti suan kaganv la di. Kumna ha tei, kaniw tei ni, anu kum hei immune system gay the, naumei hei, guang ni namei zaeng khou na. Kaniw immune system suan kei the, naumei thei tow ke nu na. Mi ti suan mak khang, anu kaganv tu pranayam, yoga, sw tu na kage nai. Hei kumna alau nu guay hei, zingpei ni khou nu guay suai mak na, minute kanei kanei, meditation sw o, alau nu guay hei, zingpei ni khou. Minute kanei nang de, zingpha la minute kanei nang sw o. Tei nangniw kaganv kathui, nangniw guay tuang mind ni positive bam tam pune, nangniw guay energy ni positive energy phang tam pune, lairik cham khang, ram kapum puina tuang memorize gay pune, ram kapum puina alau nu guay hang gay pune, kalungning khou si tuang mei ni tuang. Tau hi, katuang, ni mumui sa bam tei, ganai kandi, alau kandi. Kumna gym mak mi dak tei kum sw ti tini sw ni bo tei, namang ha, gay ni. Dimkai ta puni, kum zaeng khou na, ramping ni mang, dim ni ta. Kumna, mi hei, kalau na mei dim ni ta, mi kalai kalai kumna, Ravguangc zanc khou makumna, meditation sw. Lum lum swmei, meic nunc guang khou tei, naman yung lou lai khou, bai diak zay khang, zay khou zay, bai diak zay khang. Zaeng na. Zan biak pat pat na khang. Zan biak zay dana. Nerve bai ni, cell bai ni, mi tuang brain tuang. Na tuang brain khou tei, mi tuang cell tei, condemn sw tei, tat mak ge tei, mi lum lum sw tei, mi oxygen sw na, sei hei, tiilou dana na tuang brain tei fresh sw guang tuang. Kummei tei, na tuang brain. Minute kathumh kathumh. Wan nai minute kathumh kathumh. Gay the kum tei, mi hei tei hei gay o tu tei. Mi tei carbon guay la pat tuang. Gay kum tei oxygen guay pat tuang. Singbang mi ta bu bu tu carbon la bu. Mi hei, mei kum masal zay pat tuang. Mei masal tu tei, ila tu tu, nang chu le, nang lu ku le, nang khua le, nang ti tu tei, nang pai le tu tei, nang lei dai, nang tiam tu tei tu. Pat, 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 hei, hei tuang diaphragm nai. Mi lak khou na pat, pat. Tham tu ti kum khang ti. Khou dang na pat, pat. Ai, ai. Mei lang na khang le. Di de, pat tuan, paeng kan tan ne, di dai. Khou dai, dai na dai dai, khou pai. Hei te, Bhastrika Pranayam sw e. Ya. Tau hei, Ujjayi Pranayam thanmei zay tuang lu. Ni, minute khat kanei. Mi tu yang gay wan tei, meic ruak khou, tonsil naimei, thyroid naimei, mi guay hang gay khou. Kum gay khou na. Peyna gay, kati ding gay khou, sw na gay dang ti tau. Mi sw ya. Swliang azu sw khang de, kathum padeih. Kaina khou, gay ni tu. Minute kathumh kathumh ta hei zu mei sa kei kamei tei minute kathumh kathumh sa kei ni. Alung thu khou block tu de, ni tu. Chai ku tho, minute katho. Chai ku tho, pat tho. Chai ku tho. O, stop sw ti se, thei di tu. Kum la sa riu. Mei sw de, Ramdev rui guarantee di sa tu the, masei stop sw ram ke, alum lum sw ta. Hei thei ni na di na. Tabui nai sw ne stop sw ram ke. Makai, mi tei nang phu. Gotna tei phu riu. Accident sw tu, sw na tu, stop sw ti tu, thei di tu. Mi tei, makai Ramdev rui na, hei na, foreign swmei doctor guay phou, sa tuang thi mi hei. Mi sw ti stop sw ram ke. Hei thei ni na thi. Kapalbhati tei. Him za tei. Minute kathumh. One, two, three. Hei ni gay tuang. Hei ni pey na gay tuang. Stop sw ram ke ya. Si pang ni mi zay khou ni. Zay khou ni. Bhastrika pranayam na zay la si pang ha. Ni si pang ni de zay ni. Pang khou tu. Olo palou ti. Sini ko thi tu. Zang zang na tipan na tiku ni zay ku zay zang zang ning khang na mi ko. Kumna mi meditation ni mai, mi ni kilu nai kak khou. San mung la khou makum khang. Kum ta makum khang, lam chuang na ta, lam chuang na ta makum khang. Mi kanei nim tan khang. Mi kanei nim tan khang. Na tatmei kuri mui khang hei zumei mi thuna lamei tuang minute khou kasing azu la bo samei de mi tuang tei ai ra daw loumei. Sa headline rui na Champha tingkum phay padeih ringctang e. Champha hei tingkum phay padeih ringctang e tu e. Sei hei science ni samei thei layna, khamna mansei ni ra bammei thei layna ni. Kumna taw kathula lamei tei ai ni box sw tei ni, ni bai de tei ai salou rei tei. Thow gay, thow gay, paanmei minute kathula lamei ni, time. Number one na thina, minute khou kathula la liang tam lu padeih lu tu. Number two rui na, kau sammei rui minute khat khou kathula la liang tam lu tu. Na phone rui na minute khat khou kathula la liang chui kanei lu tu. Ena zau rui na minute khat khou kathula la liang tam lu tu. Ena si rui na minute khat khou kathula la liang tui chang lu tu. Rock rui na kathula la liang tam lu tu. Ena takun rui na kathula la liang chui charap lu tu. Na khat na thow gay paanmei minute khat khou ni kathula lamei. Number 8 tei, zu. Minute khat khou kathula la liang chui chang lu tu. Ena lau zu rui na kathula la liang chui chang lu tu. Na anru rui na kathula la liang ru sung lu tu. Ena guipung rui na kathula la liang chui kanei lu tu. Mansei rui na kathula la liang rubu bu minute khat khou. Na champha rui na minute khat khou kathula la liang pangu na. Hei na MB rui na mansei nana kian, Yug Purush tingkum phay padeih ringctang mei nai e tu e. Ai na apou na na tei. Tau hei kum rei. Mansei hei ramping ni tei, ning khan ru bam thay mak e. Ramping ni tei. Kum ti thu, anu guay zauc nimei, kum ti ning khan lu pha. Ni thula tei, kumna, zaeng zaeng kumna lam tei. Tau thula la zaeng guay tei pan tei sa ma. Ayumei khou, mansei hei, minute khat khou, thula tei kumna la ling, kum zin mansei ding sa. Champha rui na minute pung na la tuang. Kum ti kumna, reinung maansei guay, maansei nana guay hei, how mak khou sa lou tho, how mak khou twna apey hei, kapi lingpui swna, apu kanei di, apu kanei hei, tingkum phay khatna chui ding tang ni. Tingkum phay khatna sw. Aya. Kum tina, kamei ta de duang pat tu, tazuam lungc a how di kalum ni. Tu sampu phut phut kum tina. Kum ti ta, tau hei apui na, tingkum phay khatna pu ding tang ni. Kum zaeng khou na, tau hanu guay hei, Ravguangc rui na hanu guay, meic lungthu, meic puan, meic thin hei, tingkum phay zay khou guarantee di. Hei a, tingkum phay ba, hanu guay use sw sai nu na ti. Hei a, tingkum phay padeih ba guarantee di ha. Meic pum kum tina, makai yuk purus guay tu, tingkum phay padeih rei khou ringctham khou rei tu. Phay thum phay padeih phay rei tu. Kum ti thu, kum zaeng khou na, mi tuang, hanu tuang ningkhan lum bammei, hei thi e, meditation the, yoga the, azuhmei e. Kum zaeng khou na, hei, tisai tuang e. Kumna ai, Suryo pranayam katina ti how le, mi hei sw khou la di na ti. Do, sw si, sw. Ai sw tu sa ngam ke sw tu, tina kadang na si dau tu. Ai, di, na mi sw thau di the. Kamei, thei thuk khang phau, tuang physical pura fit sw. Kumna ai tina kalum ti dau tu e. Sw thau ngam ke. Mei wan tei, kum mi si. Chang chang, kanei pat za tu, ding kahi ni. Suryo pranayam thai. Kumna, mei ban tu ni thau hang ti. Kumna. Kumna ni te, kumna kum bai lam ta ki ya. Surya Namaskar the. Abam ni sa la dai. Hei tu na, mei phay khat tu na, chan bia na kum ni, kum zau ni ki. Muyong a sw sw dap ni ki. Kum te, kau bai za tu sw dap ni ki. Kumna, ni kanei sw dap ni ki. Kumna thau ni ki. Kumna te, mei bang kanei tei, mei pan zang na kum dap ni ki. Pawaswan thai, pawaswan thai rui na, kumna zip, zip ting kani rui na, mei bang kanei tu thi tha. Kumna thi tha. Kumna mi hei yoga sw tan tei mata ta kumna di bammei kumna tei. Tau nung zauc tiu. Pipe tei. Pipe tei kumna zay ni tei tei. Kadimei tuang tu, kummei nai tuang ti. Tau nang mi shavasana sw la ding the. Na tuang zay di na mi guay tu. Ya ti. Kum ya kumna. Mi ai sw kum ni kumna. Ti ku kha, kum si. Ti ku kha. Ti ku kha. Kum sw da ti ku kha. Ti ku kha. ऐसे, ऐसे, बाहर। बाहर। Miss India sw tan tan nung kha. Minute kathumh kathumh. Hat khang gay na. Hat khang. Ei, chap cha. Tat kumei na, nang tat kumei khang o, nang zai kiam tu. Thana king o. Thana le, thana king o, nang tin duk kai tu, aniu. Tat kum kum kai tu, king khang i kum tu. Mi zai na kum siam ni. Mi nang kum tuang wan na. Tumu tuang siam kha. Sel kasiam the, sel kasiam the tei, khou tei, mei mik khang gay khang, mei thing khang gay kum tuang bam. Kum de akum lu tei, tat tu rui na, nang budi gay tuang tak nang tuang nai tuang. Nang zauc tiu pangman tei. Tu zang khou rui na, nang zauc zang tei ba bam tuang kum. Zauc zang tei ma tat tu rui ram da. Kum tei, kum tuang tat tu tu rui tei, nang tak nang tuang. Tuang ding sang ni tuang. Ei, Ramdev kiu khang tam tei tat tu tuang ni om tuang. Kum zang khou rui na, tau hei kaikhunc khou hei, kapui kapu rui na, anggay tu, cigarette tu, sw tei tu, hei ni how tei tu kani di. Khat rui na, nang tu na, anggay tu riu, cigarette zang riu si tei, nuh riu mak ge. Katuang kon, mei tuang psychology tei, nuh mak ge. Kum zang khou na, yoga tuang process thu, tat tu, sa, thei, sa gay tu ni. Kumna, zauc le kanu tu du la di the. Kum zang khou na, kaikhunc khou anggay, pui pu na anggay tu, cigarette zang mak khou tu e sw ti thu, kana lu guay ta tuang psychology tei mi tei, test ti wan. Kum zang khou na, yoga thu, daina ningmei thu, tat tu ti mei thu. Kum zang khou na, tat tu gay tei, mi tuang haksaeng gay lu de, hei khou na ning ting ni tak tei ti tau na. Hei na lu ke, sei hei, maansei tuang yoga sw bammei, meditation sw bammei, haram tuang mun thimei sa e. Mi tei sw bammei tuang tei, na tuang lungning le, na tuang ningting le, lungning le, ningting tei, Ravguangc khou tei tiiloumei tei. Hei tei tei meditation khou. Kumna luai ni khou, nui ni tuang tuang khou tuang di tu. Bang hu re khou. Kanei mei na, aniu guay pou tuang tat tu tei sa tana kum. Tat tu tei sa tana, nuh ti thu, bu khat khou ba hapta, bu khat khou. Naniw guay, aniu guay nap khaeng gay. Nap khaeng e tu mei pung karan than na si. Nap khaeng ni de mei pung karan than ni. Cell guay tu tei pey ni active sw tu tuang. Kumna nuh ti thu bu khou nap tu mak liang bu khou la khwan se. Kumna kaneimei rui na aniu guay tingthay tu gay o. Tingthay tu e tu tei peyna mei pum khou vitamin phang e. Mei pum khang ni peyna gaeng e. Mei pum lak tuang thay mana bammei ta tei mi ta ni tikimlou e. Kum zaeng rui na nuh ni thu aniu guay tingthay ni tau. Kumla pa bam e, kumla tu gay ni e tau hei. Vitamin C nai the, peyna vitamin nai. Aniu guay tingthay tu thay nunc ni kan nai na si, tingthay tu gay o. Nuhmei kam thu kaikhunc khou thu kum tina, how kan kalau nunc guay di tu gay o. Lakhwan zaeng, kabung khat khat how tei ti tu, peyna gaymei. Kumna aniu guay, tat tu tumei hei pou rui sa bammei chumhmei tuang the. Kumna tu tei aniu tu tu kanam sw tina, aniu thay tu kan the. Aniu guay ganv hei ni tu nuh mak guay ai. Rey khou university tu aniu tu tam, sabji tu tu di cho, kai khou kai dina ni aniu tu ai, zaeng padeih pu, dysentery sw e, zei bai, tu nuh mak khou ramei ganv mak, ramei tu kanam sw bam puni, peyna sw e ramei ganv mak. Aniu tu thay mak khe mi tei. Aniu tat tu kan apou sa nu kumna, ni aniu guay control sw bam kage nai kumna. Ta ramei yoga sw bammei ai tumei nang sw bam tuang ti tei. Meic baihmei tu sa mak khe tau hei leina guay hei stroke leina hei tow ni na. Kalau kalau stroke leina thei ni na. Kumna tau Kapalbhati Anulom Vilom mi pranayam kanu swmei ai. Kummei tuang stroke hei aramei kailuangc khou kalau nunc guay tu zang di khou control sw nimei khatni aniu kailuangc guay, stroke hei patna thei mak khang twmei tuang lungc khou aniu tan ta tan kage na hei kumna ta mi yoga hei important ne mi hei. Tau kalau kalau tingkum mak khe kalau kalau na stroke khou thei e samei hei. Tat tu rui kan de kha katuang, kathula tei control swmei tuang mak. Kumna stroke samei ni tuang peyna tat tau khan na hei. Kalau kalau theimei tau aniu ni chu bam the tabui tabui thei e stroke kalau kalau. Mi tei tisw mak aramei tuang khou. Mei ka bammei thuak chaeng kai ka bam ni. Hei tei aniu guay tat tu twmei. Ani yoga sw bammei tuang uddesho, always sa ni sw the. Kumna ta aniu guay luai ni khou. Mini yoga de. Nui na luai ka ni. Mi kakhat rui than jak kum ta, sa rui than kum ni tu gay di. Bu khou theng lou guang khang sam de, mi ti sw nang e. Anu tu normal kumna sw tan tang de. Mi ti nang rui hei, mi kang khou tu. Mi ti na khat na tu mana kum sw tu. Ta anu guay kum sw nang de. Fall mall tu kum sw. Fall ni nai tuang, tu season tuang. Khat rui na, imam tu nu mang tuang nai tuang. Nap tu ta na fall tu re bai mak e. Nap tu pei nai. Tau hi dai bi sin na ding tu nu mang tuang nai. Mi ti kum na jan jan tau tu tak tu tuang ni thai thau tuang ni na. Tau mobile khou ni ti how bam ni chu. Kum ti jan jan na sw tei. Kala na. तो गाइस, आज इवेंट खत्म हो गया। आज का योगा का इवेंट खत्म हो गया। तो मैं बोलना चाहता हूँ कि योगा करो, सेहत के लिए अच्छा है। मेडिसिन खाने से, मेडिसिन भी खाना चाहिए, इतना ज़्यादा नहीं। इससे अच्छा योगा करते रहो, अच्छा होगा। वर्कआउट के लिए, सबके लिए रनिंग करो, योगा करो, व्यायाम, ये सब खेलो, अच्छा होगा। Ai karenlou ni e, nam pum pum guay ta, aramei kaguilung, mei ni sw bam the, kum gahak the sw mei. Kumna, nam pum pum ta karenlou e, nam pum pum, aniu howmei nam pum pum guay ni, Rongmei pum pum guay ni, sw bam khang. Yoga hei, tan tan lam ma, swmei now, swmei, mumei ni, rau ni, yoga sw mak kan na. Hai the. अगले वीडियो में जरूर मिलेंगे गाइस, ठीक है।